Як мені? Мені. Ти курсит. Саламыз көрсетеміз. Көрсетеміз, көрсетеміз болады. Кесіп тастау керек бір жеріне үйе бола алмайтындарды. Азарин көшесінде Азамат остановкасында бізде осындай жағдай болып жатыр. Мынандай педагог кішкентай қыздарға 3-ші сынып оқитын қыздарды аймалап білгенін істеп адам көрмесе зорламауға тырысқан. Мен қазір барлығы келдім мына жерде адамдар да тұр. Мына үлкен кісіге де тиіскен, мынандай кішкентай қыздарға. Есі дұрыс адам осындай қыздар. Бүгін 12-сі шаңырақ.